Konstitision, li dat de preske 295 an, parski nou pe koz enn tre, tre long listwar, koumanse par lepok fransez, evolie ziska 1810, 1810, evolision ziska 1968, e osi 1968 ziska 1991, kot la nou vinn stati de repiblik. Tou sa levolision depi mem le Olande, Franse, Angle, 68, 91, tou sa isi a le Exhibition Centre ou Upper Pasighat, li an display, avek osi ena bann, nou servi lateknolozi, ena touch screen, si ou anvi retrouv enn konstitision, dizon, 1810 oubien mem 1723, avek enn touch screen la, isi, ou kapav aksed a sa bann dokiman la. Ena enn video osi ki retras levolision konstitisionel de Lil Moris. Mo panse li extrememan inportan parski enn konstitision, mo dir li, kontigne dir li, se seki konekte enn popilasion avek so pei. Se seki konekte enn popilasion avek bann institision de so pei. E tou sa la, li trouv dan lakonstitision. Enn konstitision, li pa tom depi lesiel, li finn evolie, ena enn listwar deryer. Nou bizin konn listwar, nou bizin konn listwar de nou pei, de nou nasion, kouma nou finn vinn kot nou ete. E apartir de la, osi, sa exhibision la kapav donn nou enn lide kot nou pe ale. Eski nou bizin fer nou konstitision evolie ankor? Si wi, dan ki direksion? Sa li inportan osi. Mo ankouraz tou etidian, lasosiete sivil, mem bann departman de ladministrasion piblik, bann fonksioner, vinn get sa exhibision la. Li pou extrememan anrisisan. Vwala, mersi.